Toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi du 16 janvier 2026. Des gendarmes ont été décorés ce matin pour service rendu à la nation. En effet, la gendarmerie nationale a procédé à la cérémonie de distinction au camp Paspanga. Au total, 107 gendarmes issus de l'état-major de la gendarmerie nationale, de la 3e légion de gendarmerie et de la légion spéciale ont été donc décorés. Parmi les récipiendaires figure le maréchal de logistique, chef Koubagnon Sommet, un officier grièvement blessé lors d'une opération de ratissage en 2022 dans la zone de Niadiagou. Touché donc lors d'une embuscade, il a malheureusement perdu la vue, lui du côté gauche. La troisième édition des Journées de la mutuelle de l'administration douanière a officiellement ouvert ses portes ce matin et se tient jusqu'au 18 janvier 2026. Ces journées ont pour objectif de mettre en exergue des valeurs sécuritaires, de solidarité et d'entraide reconnues dans les sociétés africaines et surtout d'instaurer au sein de l'organisation des douanes un esprit de famille et de cohésion. Avant donc de refermer ce flash d'information, après l'annonce du décès de l'ancien boxeur international Nabaloum Draman dit Boum Boum, le ministère des Sports a annoncé dans un communiqué que son palmarès exceptionnel et sa détermination sur le ring ont honoré le drapeau du Burkina Faso, mais aussi inspiré des générations de jeunes boxeurs. Le ministère des Sports présente ses condoléances les plus attristées au monde sportif ainsi qu'à la famille éplorée. Et c'est justement avec cette actualité que prend fin ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le Flash Info en mooré dans une présentation signée Sidiki Kabi. Savan TV getɩ pʋʋsame tɩ d kɩba koɛɛsã wakat la woto tɩ d paam taab Savan antenne dãmba zutu d kɩba wa me sẽn be nuga tɩ tõe n dɩk n taa sẽm la wotone pipi wilgdame tɩ ad yaa gendarme dãmb sõor sẽn na n ta koabg la zaka bãmb koabg la bãmb yopoe n paam sã ne waoor kũun wotone b sẽn boond tɩ décoration wã mikame tɩ yaa gendarme dãmb sẽn be sã ne état major général wa tɩ tɩ gendarmerie wã na zakẽ wã, troisième légion de gendarmerie wã n leb n paas b légion spéciale la pʋgẽ. Delle yaa soda sula bãmba pʋgẽ la nin-bãmba yi wotone wilgame me tɩ sʋka leb n paasa sã ne maréchal tɩ tɩ sẽn get wala tɩɩra gũub yelle a kubdu sommet wotone tɩ bãmba b yaa ne sẽn paam sã ne sãn-pɔgrã 2022 yʋʋmda tɩ zem yʋʋmã tãab la wotone zab yãoogã zĩgẽ la b ned pãngã yĩnga Burkina Faso gendarmerie taoor dãmba leta wa gilli b tõe wame bãng nin-kãngã tʋʋm sõnga hal n dɩk kũud wotone n na n kõ tɩ bale zabrã meng zĩig wã yɩ wakato yɩa sababo tɩ b paam sãn-pɔgr tɩ bala b pa le ne wotone. Delle sẽn lagm n dɩk kũunã wotone kõ yaa sã boole leb n taas gendarmerie wa tɩ b modge n tʋm tɩ yɩ wala pĩnda tɩ yaa sɩda pĩndã tʋmame la b leb n kotame tɩ b maan sẽn yɩ wa wotone Burkina Faso na kẽnga taoora yĩnga. Wakat kãngã tɩ d na n gʋma dõanda yel masã tɩ d na n wilga yãmba tɩ ade yaa rasma yaa noorã tãab soab la wotone dõanda tẽn-tʋmdba sẽn lagm n tik wotone n na n yalse n pak sã n yaa ne sõs kãseng wotone. Wilgame tɩ sõsga wotone wã yaa sẽn yaa yel n tɩ dõanda lagm n sulg n vees n gese yam paal nins b sẽn tõe n n kẽ sʋka na yel n tɩ Burkina Faso gãan bãane la b wã ne sã n yaa ne sõng-sõng taab tʋʋmd wotone na yel n kɩtɩm tɩ Afrika tẽngsã kaane sẽn wa n tɩ yɩɩda sã ne dõanda tʋʋm ne wã zĩisẽ bɩ yam leoogo la wʋm taaba tõog n zĩnd wotone. Wakat kãng tɩ d na n wilga yãmb tɩ ade Burkina Faso ned ninga sẽn da maanda sã n yaa ne pãbra zĩig wã tɩ boone tɩ boxeur a Nabalum Draman tɩ boond koɛ-koɛ t'a bũmb-bũmb nin-kãngã tɩ boone t'a bũmb-bũmã a nin-kãngã sẽn maan kaalmã ad Burkina Faso min sẽn ning sẽn get n yĩ wɩsgrã yelle b tũud ne moonã koɛɛga n sɩd wilg bala tɩ neda yɩ sɩd yɩ ned sẽn tʋm Burkina Faso tɩ b ka wra zẽkr yĩnga b yaa ned sẽn tʋme Burkina Faso yĩnga b sẽn wa n be dũni wotone yaa rẽ so tɩ Burkina Faso yĩ wɩsgrã tẽn-tʋmdb gilli lagme n sulg n pʋʋsd nin-kãngã yĩnga la b pʋʋsd b buuda neb zaam n toogo la b kell n tẽegr n bala tɩ neda sẽn maan bõe ninga yaa Burkina Faso yʋʋr la zẽk yaa dell b kaalmã wotone wã a yaa kongre n kõ Burkina Faso gilli sẽn wa n tɩ yɩɩda yĩ wɩsgrã tʋʋm noora nebã. D pʋʋsa 7 TV yet ba bar kosg d kibao sẽn da be nusẽ dɩ tõe n yak n pʋɩd yãmb la woto ne n na n kõ taab zabre kiba bɛda wakat.